dókol loi diyé. Héddura. Dóro fóira mura loiyóre mani Borma soille héddura. Fañssán gór baade moriyan. 113 lombor tariyan, na, 113 lombor ariyan, tariyan óiye de 117 lombor. Buijjó niya? Ariyan 113 lombor, tariyan 117 lombor. Héddur eriya. Toi 10 mitire, 10 mitire, 10 mitire felat ino. Toi tariyano saittala, moriyano saittala. Toi Abu Ammar sóñça hára dóri fonná foijjé, sóñça hára dóri yían mazé táikki, fañror fuañs fuañs loiyóre, soille fañr fuañr dhoóñr gór loiyóre, te loiyóre dusti dar. Te yó háfez Kuran, añár fua yó háfez Kuran, Allar kosóm háiye. Añár fua yó héramottú thaithel loiyé, salthikot loiyé. Abu Ammar ó héramottún thaithel loiyé, salthikot loiyé. Toi hé motabe ar fua Abu Ammar, fua íba ekta háfez Kuran, Kuran Arobi 12 kelas foijjé, ar fua yó mani 12 kelas foijjé. Buijjó né bazi? Toi ibáre mani ki nam hoó, Abu Ammare Riyad, Saudi Arobor rajdháni Riyad. Toi baccár boinor, cúddor boinor ekkán dhoóñr mosóit. Yían maze imamoti goitto, híba imam accíl. Kiyólla híba salthikot faiyé dé. Híbar beton hodún accíl de? Riyal tiañ 7000 tiañ beton faito. Óhoillar baade hítar tinnán sairgán gór, añárattú de ekkán gór. Tinnán sairgán bilding. Héndilla cót cót felat ókkol kinní. Kiyólla foicá Romzanor mazé baccár, eriyar baccár gucthí taré bicí ere nuwaz foitto, ítare bicí boccí dito. Ek Romzanor mazé mor kiyalor mazé miliyon faito, Allah mor kiyalor mazé. No buzíla? Te héndilla uggwá fua zettór mazé Aikkafor mazé ze bosór 12 mazé Moge militariye Rohingyare furai di félaiye, mari félaiye, refugee camp bana félaiye. Hé bosór añárar yían mazé ekkán mosóit asé, yíanor mazé te hodún elan goijjé. Te endilla añárar bafdada dadar ekkán dec. Añára ere Saudi Arobor mazé táki. Añára zodi engori bordac gorí tákile, añára ei no hoi. Toi hédun no hoine baade hotá bicí ói zaiboi, tar istori buzáile. Te almuhim, te eçé te zetukkún felat melat accíl, ín besi tesi gorí mani kurulfuti goijjé. Kurulfutir uore óibo mumkin, hédun tattún mui fusár no goróm, lekin more babottú maito. Ehóno mani, ehóno mor loi, mui zodi miss call dile, mor loi ero zugazug gore. Toi more yó dhoó baf dhake diti. Toi kiyólla mui tar baf loi ero mui fuañijja accílum. Toi beci dusti dari accílum. Ek ódor mazé, ek somazor mazé, ek bátor mazé, taror mazé, tar bafe kam kam goille more agottú dawot dito, mor góror mazé kessú goille tar bafore agottú dawot dito. héndilla ek górot zai accílam. Kúb manúic fuar bútore, lekin dindar, Allar hóuf asé de fua. Kiyólla Allar din bekkún tar bútore asé. Te yían loi mui ekkán acá gorór modde ki hoilé, hoiba e tar tinnó fua bazi duwa bou. Eçé góror maze iye, tinnó fuar muk no saiyóre, duwa bouwor muk no saiyóre, sair ekkán bilding, 100, 150 flat, tar bank furaiya foicá, iín bekkún háli gorí, bekkún híjarot gorí, te héçe zongolot goilló diya. Te yían loiyóre mui báfon de ki, tuáñr hotá bicí asé, tarfore mui cóñço ma hoi zom deri gorí. Te yían, mui yían ziyán báfor modde, Allah Rabbil Izzot tar Arkanor ma kobul goijjé de yían báfo, mui dohómor. Yían mor bútoror hotá homor dua. Mui tarár hotá homor dua no. Kiyólla mor átor fua. Tar edún doulot. Eçé Mokka Córifor mazé e mar fua uggúa nai de Saudi bade, hítare 100 lak doulot banai faijjé de, eçé honikiye nai, foicá ola boni faijjé de nai. Tar 100 lak, 100 lak, age 100 lak uddá banai no fare foicá ola. No bone. Edún foicá te, Saudi to aró Saudi. Foicá olar malik. Buijjó né? Allaye tare héddur gorí, híinore híjorot gorí, aziya nizor woton Bormar mazé goillé de, hítare Allaye kobul goijjé, Allaye hókum goijjé de giyé de, noóile no zaito. Ó bazi, hítare ek ek doulot ókkol, hítare ek ek foicá ókkol, hítare e fujiyain ókkol dekí de mui. Gotá hailla asóror baade tar uggúa zibá morotfua asé, cóñçor biçir boiccá, fuawa more dada dada gorí dhakar. Mohon de ki re bái, hi, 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 zaiyóre mui toratori ere, mui mikká zaiyóre gilum. Dada ki háiba de, ki no háiba, ki háiba de, aiyó sar duanot zai. Hoto mani ki no nasta gorí di. Añí hoiyi, "Ó bái, none," hoiye, "Añár tiañ mani ki no, mui 100 tiañ diyum tare." Toi Mohon no lor, hoto dada, añáttu ma, añáttu beggún tiañ, are, tuáñttu tiañ nai, añáttu na soya zaibo, ma hodún na tiañ. Hé, oi tiañ dahár nati. Buijjó né, aziya? Te aziya, íte Allar iye tare hedayet diye, Allah iye tare foóñsai diye. Noóile Arkanor mazé zibá ARSO party accíl, ek mazé sairgúa gáñthi accíl Arkanor mazé. Uggúa mesal tuáñre dahóm de. Buijjó né? E Arkanor mazé 1 lakor uore gáñthi óiye. Héçe bútore uçe Mongdu doini, giya buli dau doini, hás giya mazé, giya mani ki nam hoó, giya Moidongor mazé, mani ki nam hoó, giya Fumalir mazé, folanar mazé, dosonar mazé, beggúla gure de héçe lorai óiye de, hé, Gudam farar mazé lorai óiye de, aziya hé, tarár hé dur, aziya Allah taala taráre power dibo. Mane, Insongor farar mazé, mani ki na, bidu more dil de mui no rakóm, haçi felóm. Te saite de wa hodún more, ekku motá ma hokkán de. Te oi, Hode mani ki na, hotobazi mani ki na, ko, añí e halotot, añí endilla, e durot así, tuáñra murubbi ókkol duwa endilla, te hoiyóre bidu di fela gura gura, bari bari guriyóre. Te o baade hetolla, mani ki na, ko tar gale, Rohingyalla buliyóre, uggúa Allaye firista diye fela iman lager, dua goijjó, fuwalla, beci dindar fua, beci nekkar fua, beci elomdar fua. Añára Rohingyar bútore hítare dur, mani ki na, elomdar, hítare dur doulot ola Mokka Corif mazé, Saudi Arob mazé no accíl. Te héndilla fuain, te ítalla tuáñra yó dua goijjó, añára yó dua gorí baade. hakikotor mazé bálare bála hoó foribó. Hono more kena uddá no. Te óile tar baf óiye de Mongdur doinor. Baárar mani mui óiye de Mongdur uttoror. Toi ekkánor mazé eçé ziran hísabe, mani, ek somazor mazé, ek bator mazé ze así, accílam, baf óite, fuain hín óite. Toi híane ebbar nizor feçor fuaindor dóri. Toi e dóri baade, toi